Bila jodoh happy holiday, kayak jodoh enjoy kaji, bosor wajib sayu, lugulong mau kasih kamu tunggu, walau lugulangnya jodoh enjoy kaji masalah di, kalau bosor wajib tunggu kaji bah, jen walau lugulang kita mana, jodoh tunggu di enjoy kaji, kita holiday terong, mau lagi rata kita mau tunggu, mau kasih enjoy di din, so ang jodoh dikus karena mau tunggu walau unai, lugulangnya jodoh enjoy kaji masalah di. Nuntam, body pasal dim sarau walayo, holiday walayo, serai berisir kelada walayo. Kamu tin kita mesra jamusung, pemerintah korok sawo, di prasarok dim sakar paye, bulai tok lain layo, ama hayang layo nunggu. Actually bulai tok lah jepur, apur nunggu jepur sini borok silai kayak di bah. Dia request karena mau tunggu holiday bah, sini borok kena silai di kunungnya, kita misal mau kemana request mah kayu, tak wala lagi nih. Mau kasih tuh thamsa nih din bah, jodoh no enjoy karena nih jorah, hani bagian tak wala lagi. Sini borok silpe no. Norok mana dol nih wasuna di, api tawa lagi. Nuntam mesra jamusung, tini pulan dini holiday di. Dini pulang di mesej asal tini nih, thangma hagen no, kenapa hagen thangtem siapa tahu wala lagi, abu nang mesej namu sudah tuh nono. Neng dol bayar malai bahaya matong dini holiday. Kalau kita happy, andol pas happy aku fight tunggu, pas party aku fight tunggu, bisa namu tuh kumulu fight tunggu tuh, borok hagen enjoy karena tunggu. Neng kau jen tengai holiday. 2 दिन kena tunggu, dini fat kena kaca. Sampai.